Hey, hello there. Good morning, good afternoon, good evening. Hi, hi. Merry day after Christmas. Woohoo! Oh yes, down with the Girard group. Or at least Rurik. Yep, same. Must punch Rurik. He probably feels the same way about me. I'll punch him, he can punch me. It's fine. As long as I can do it in the end. And now for the routine traffic stop. The path which should have been clear just so happens to be filled with a long queue. Actually, wait a second. My brain just remembered something that I forgot to do. I'm gonna message my friend because I opened up some mail earlier today. But then I felt so lazy afterwards. She sent me some Mega Pokemon stickers. So let me just thank her real quick. Okay, so I'm gonna be like... Ooh, I just got the envelope with the Mega Pokemon stickers in it. Thank you. I especially love the Starmie. Maybe I'll take pictures of those too. They're cute. The Starmie and Victory Bell are the funniest. Oh, she also sent me a picture of some more Pokemon merch. Like, dang, the ghost type merch is adorable. Okay, there. Phew! All good. Ooh, for Christmas, the fun stuff. Man, the most unique thing I got was that one makeup palette that my friend sent me that I posted a picture of. That Final Fantasy makeup is so freaking pretty. I hope I can use those colors well. I'm lazy most days and don't use makeup. So I guess I should use more. Otherwise, I think it's hilarious. My little bro was really picky, but then he was given snacks for Christmas. And because he doesn't like that stuff, I get to eat them. Like, delicious Dubai chocolate. Except, unfortunately, the Dubai chocolate that he got was a little bit too sweet for me. I mean, I can still eat it, but not as much as I would have liked to. Like, oh well, that's what I get for being greedy. Otherwise, yay for money. Gotcha fund. And also gift cards for other places, like I can get some Korean barbecue. Hope you guys had fun Christmases. Now for the routine traffic stop. The path which should have been clear just so happens to be filled up with a long queue. I did get a gachapon box, like a Tokidoki gachapon, and then I felt a little bit sad though, because I looked in the back, and the one that I got was the one I wanted the least. Like, I'm so sorry, cousin, who got that for me. I was thinking to myself, I don't want this one. And then I pulled it. I'm like, ah. It's cute, but it's the one I wanted the least. Like, gosh darn it. Desire sensor was so real. As the ODE-22 checkpoint slowly comes into view, Lena, sitting in the passenger seat, leans back into the chair with a sigh of relief. Though since my gacha luck was bad there, maybe my gacha luck will be good in other places. No fear, no pain. Suppo straightens up in the back seat, glancing at the spoils piled in the trunk. Suppo is so cute. The Jeep drives steadily into ODE-22 city limits and gets caught in traffic. Oof, always gotta hate traffic. It feels so weird I didn't have work today. I got a free day off. So yay for a long weekend.
Ooh, Suppo's the strongest. Gotta hate random traffic. Lena sticks her head out the window, squinting toward the front of the traffic. Suddenly getting a clear view, Lena ducks back inside. Suppo ends wars on her own. Nice. The jeep slowly rolls forward with a line of cars until, under the patrol droid's direction, Leva brings it to a stop. A small patrol unit rolls up to the window, its camera flashing a green signal as it scans each of the dolls inside. AK-15 is the strongest in the Neo-Soviet Union. Click, click. The patrol unit's camera swivels intermittently, its scanning time already longer than usual. Leva quickly signals with her hand. The dolls subtly tighten the grips on their sidearms. As expected, the green signal switches to red. The patrol unit blares a harsh alarm. The surrounding droids immediately switch into combat mode, pushing through the congested vehicles to surround them. No fear, no pain. Bookshop, coffee, machine, welcome. I want to get coffee. Enemies approaching. Prepare to break through them. Lena, how are you doing? Everything's fine. I'm approaching the objective. Climb, climb, climb. Got one. Leva, I reached the objective. Give me a tactical overview of your surroundings. I'll be giving you directions. Stare. Got it. Technical overview sent. I'm ready to go. How are things on your end, Robella? I'm still biding my time for summoning Robella. I've reached the combat zone. Reading to break through the security robot's cordon. I'll buy some gacha funds in the shop soon. But heck, my monthly pass is gonna expire soon. And then I can log into the website to buy more stuff. Woohoo! All in one go. Heck, I also got a top off inside of Uma Musume. But I'll do that on my phone rather than my computer. Since I can use the power of Apple Pay, woohoo! Wait, it's kinda hidden, but there are 120 intelligence supplies in the event menu on the home screen? Ooh! The more the merrier. Danger sign 1. When the situation is still unclear, it's best to rein in the scope of your self-defense. Just gotta scroll down to find them. Beep beep beep. Once the blaring patrol droids move off, the dolls hidden away in an alleyway finally let out a sigh of relief. Suppo leans against the wall sulkily.
Flagged as dangerous, as in dangerously amazing. Ha ha ha. Only self-defense sounds easy enough. Yeah, no fear. Bonk. I need to do more of the cafe, too. Heck. All the mini games. Lazing around just felt too good during this weekend. Or should I say holiday season? And now to read what the next thing is called. Danger signal 2. The attack came from the entirety of the security forces. No fear. Okay, easy enough. Bonk. Ta-da! This is all self-defense. I'm sure they didn't attack me first, I attacked them first, but they looked at me funny. I see as I come up from behind. They didn't pass the vibe check, that's why. Bizarre investigation. Excessively convenient timing is enough to expose one's true intentions. And ooh, they're level 22 now. Slowly getting tougher. Okay, I gotta get to the end. I got it. Oh wait, never mind. It's or eliminate all enemy units. Eliminating is easier. Like, why choose stealth when you can choose violence? Stealth would take me maybe 2-3 turns. Versus violence, which is just 1 turn. The dolls shake off the pursuit and slip into a temporary safe house near the target light rail station. Lena and Supple keep watch at the doors and the windows, while Rebella silently observes the patrol deployment around the station. Leva cuts off her call with Kalina and joins Rebella. Wow, marked as dangerously amazing. Yeah, some error must have occurred. Totally. Wow, a self-audit. Thanks, Girard Group. Yeah, how nice of them. Lena watching the street, pulls the bolt of her gun back in irritation.
ヘリの防壁の前では非常に限定的な権限改ざんしか行えないのに、まさか相手がダンデライオンよりもヘリを熟知しているとでも。その方が腑に落ちるわね。もしかしてヘリを疑っているんですか？ Leva shakes her head. そこまでは言わないけど、今回の攻撃がロレン内部から仕掛けられたものとしたら、先が思いやられるわね。ジラードグループで一番偉い人って言っても、結局はただの議員でしょ？そんなことができるの？ジラードグループの背後に黒幕がいればね。ここまで深く潜り込むなんて、一体いつから？それはゆっくり調べるしかないわね。全部私の思い違いだといいけど。でも治安ロボットによって私たちの位置はバレています。目的地もすでに待ち伏せがあるのでは。私もそれが心配だけど、カリンによれば私たちはオデッサ全域で危険分子として認識されていて、さっき受けた襲撃も偶発的なもの。Oblast wide. そしたら私たちの目的を知らずに、ただ識別コードだけを根拠に襲ってきてるだけかもしれない。ロベラ、駅の防衛ライン確認してきたんでしょ？どんな感じ？常駐する機械の数も武装も通常の範疇です。ただ臨時に数組の治安ロボットが増え、駅周辺の市街地を巡回しています。私たちを捜索しているのでしょう。 The duet draws ever closer. Ooh. ネットで繋がっていて、1台に気づかれたら街全体のロボットに共有されるんだよね。ええ。しかもさっき戦ったばかりだから、万が一捕まったら。 Oh no, even more fireworks outside. Gosh darn it. それじゃあ Earlier while I was eating, there was a super loud ones. The ones that made car alarms go off and hurt my ears. 会が終わったら Like, people, stop. 調べ始めるかもしれない。 Makes me glad I'm going over to Auntie's place for New Year's Eve slash New Year's. 管理局の支援を要請してみては。Because at least over there, the fireworks aren't as annoying. ロレン内部に敵がいる以上、カリンとの通信もなるべく控えた方がいい。 Over here is the eardrum destroying kind. 違って衛星都市だと Oh, you got snow right now? Nice. 手を出すことができないわ。だからなんとか助けて。 Yay for a white Christmas rather than a wet Christmas. 破壊されてるでしょうね。 Buzz, buzz. The vibration breaks the silence. The dolls instantly stiffen. Salpo stirs near the door. 大丈夫、メールよ。こんな時に Wow, probably already 4 inches and more coming. Nice. 通知。中身は今月度の生活物資の購入リスト。 Assuming the snow's not a pain. 今忙しいし、ここ半年の経費審査は全部。 The snow does sound fun, but そういえば。 it was like last year that my friend was telling me how a bunch of her DoorDashes got canceled because the drivers kept on crashing. Which I'm like, okay, you know what? Snow not as fun anymore. Leva opens the system interface, carefully checks the list, then presses approve. She looks out the window again, her eyes fixed on the street below, a back alley. At midnight, the last shop closes. The last shops close. The owner directs the workers in unloading crates of goods for tomorrow. A smile slowly spreads across Leva's face. ストップ。 Oh yes, just eat the snow, except for the yellow snow. Unless that's what you're into. Then you know, I shouldn't judge. No fear, no pain, no judgment. Projection conflict. Mere fleeting moment of chaos is enough window to achieve victory. The iron gate of the warehouse rises slowly. A large truck drives in, the driver steering with practiced ease before killing the engine. Bam! The cab door slams shut. Deft fingers enter a code sequence on the keypad, and the truck's cargo lock clicks open. The doors slowly parting. The dim warehouse lights carve a clean line across the dark interior. The line widens. Crouching and hiding, ready all along, Lena springs forward. In a few bounding steps, she reaches the cargo doors, stamping the ground hard. Oh my goodness, that outfit! Lena tackles the driver to the ground. The two roll 3 full turns before stopping. 久しぶりミスティ、会いたかったよ。
She rubs her cheek against the other's face with giddy affection. よしよし。 Mixie looks adorable! The petite driver pets Lena gently reassurance. そろそろ話さないと彼女が防御モードに入るかもよ。 Lev and the two other dolls leap down from the truck as well. 404に戻るなんて久しぶりだもん。本物のミシティじゃなくても、そっち Aw, so I guess I can't put Mixie in that outfit. That's not the real one. Saying this, Lena bends down and helps the Mixie she knocked over back up. ありがとうございます。お見苦しいところをお見せしてすみません。 Mixie briskly dusts off her maid uniform, then whips a compact mirror from her pocket. She carefully adjusts her headpiece, clasps her hands before her, and bows with prim formality. 皆さん、長旅お疲れ様でした。社長は隣のビルの研究室で皆様をお待ちしています。ここは絶対に安全です。ついてきてください。 Mixie strides lightly toward the door. Lena stares at the ribbon bobbing on the doll's back in mild confusion. Mixie leads the group to the lab. 社長、皆様をお連れしました。 Having a more ganky Mixie feels so weird. But she's adorable. いえいえ、コーヒーを入れてきますね。 GRG-11 bows again and slips out of the room unobtrusively. Lena can't stop glancing after her. デール、あの G11 の素体はどこから来たの？ミシティの唯一性を尊重して小さい頃に作った G11 の素体は全部廃棄したって何年も前に言ってなかったっけ？しかもこの子、ミシティと性格が全然違うよ。まあこれには訳があるんだよ。お前たちが次々と名前を変え出した時に思ったんだ。もしかしたら自我の成長とともに人間のように代替不可能な存在になったのではないかと。メンタルと素体は別々の技術で作られたものだが、一つの存在になろうとして溶け合っている。だとしたら素体に特定のメンタルを見出すのは時代遅れというか、お前たちに失礼だと思ってな。昔模造した G11 の素体を全て廃棄した。 You made that many? デールも少しは大人になったのね。じゃあさっきの子は？頑張って作ったからな。壊すのはもったいないから倉庫に保管してたんだ。起動しないんじゃないかと心配してたが、さすが俺ガキの頃から冴えてたぜ。ま、そんなことよりもだ、早かったじゃないか。合流まであと2日はいるかと思ってた。どうやって気づいた？月末に送られてくるはずの経費審査が5日も前倒しになって、見たこともない仕入れ先がリストに載ってたからね。 Ooh, special vendors. 偶然その仕入れ先と同じロゴのトラックが荷下ろしをしていて、運転手も見慣れた顔。そんなことある？こんな無茶苦茶な暗号に気づけるのもお前だけだよ。鉄血を見つけた私と同じくらい反応が早かったよね。でもどうして私たちの居場所が分かったの？盗聴を警戒してカリンネーも詳しいことは伝えられなかったでしょ？トラックは1台だけじゃなかった。そうだ、 ODE22 には俺んちのチェーン店の倉庫があるんだ。トラックが少し Dang, a supermarket chain. でもデールの実家って確か新エネルギー産業関連だったよね。今はそっちの方が有名だけど、元はスーパーだからな。うちの老人 From supermarket to energy. 取引できないかと半年前に書類を提出したんだが、 What an origin story. 今回は特別に許可をもらったんだ。これで年末の取締役会に向けてシーヤが忙しくなるぞ。お前たちのおかげでな。へえ、デールって商談もできるんだ。知らなかった。ほとんどの仕事はシーヤに任せっきりだけど、全く手伝わないわけにはいかないだろう。家に帰省するだけのボンボンはごめんだ。 Man, loafing around sounds kinda nice. でもトラックが複数あったってことは G11 も。いやー、あれ一体だけだ。これでも必死に探した結果だ。メンタルデータも適当な民生用人形のものを突っ込んだ。じゃあ他のトラックを運転してたのは？うちのスーパーで売られてる民生用人形にウィッグとネックピローをつけたものだ。あとはお前たちが気づくのを期待するしかなかったな。ずいぶん行き当たりばったりなんだね。運が良かったね。 Dear's family is about as wealthy as the Girard group. Potentially more so depending on the day. 相談の拠点にしていなかったら
At least Deer is not punchable. 提示してくれても応援に来れなかったからな。運も実力のうちよ。で、誰か現状と俺にしてほしいことを教えてくれないか？カリーナからは何も聞けなかった。それについてだけど、 Leva briefs Deer on the events and their current predicament. ほう、ロレンの防壁を破ったのか？すげえな。でしょ。ベールもワクワクしてきたんじゃない？ああ、そうなれば。おい待て。何する気だ？ Deer eyes Leva warily, taking a step back. 今一番厄介なのはロレンのセキュリティシステムを改ざんされたことなんだけど、カリンの口ぶりだと修正にまだ時間がかかるのよね。だからセキュリティシステムをハックして助けてくれない？犯罪に加担させる気か？それに相手が何も手を打ってないわけないだろう。お前たちの識別コードなんかとっくにロックされてるに決まってる。じゃあ新しいのを作れない？ダメだダメだ。識別コードは機械1機につき1つしか付与されない。数と内容の変更は全てロレンのシステムにハックしないとできない。 Oh man, I guess Deer's not up for the challenge. 2つをハックして操るのとはわけが違うんだぞ。だからこそあなたの出番じゃない。細かいことは私たちがやれば十分。技術的には不可能じゃないが、いくら俺でも全く痕跡を残さずにやることは不可能だ。うちはようやくロレン政府と取引ができるようになったんだ。勝手な真似がバレたら警察に捕まる前にシーヤと老人どもに突き出されちまう。それは困ったわね。私たち4人は見つかった瞬間逮捕されるし、尋問されたらここのこと言っちゃうかもね。He can't say no. なんだよお前たちは。普段は勝手に寝るわとぼけるわ、いざとなったら脅しか。じゃあ何か方法を考えてよ。自分の身のためにもね。たく無理言いやがる。 Deer slumps into a chair. Leva falls silent, clearly running simulations for alternatives. ロッカーの中身が欲しいだけなら人生用人形に行かせても同じだろう。でもその手がかりは確実ではないわ。民生用人形を単独行動させるのは不安だし、万が一捕まったらそれこそおしまいよ。レールさん、さっき監視カメラをハックして治安ロボットを制御できると言いましたよね。まあ短時間なら。いやマジで短いからな。もっと20秒。いやそれ以降。 Oh gosh, a 20-second speed run. で何ができる？十分です。あ？駅の配置も見ました。駅員は2名程度、ほぼ機械によって運営されています。だから機械を暴走させればいい。1台2台操ったところで焼け石に水だろう。操縦できる時間も短いし、何をさせればいいんだ。まさか駅でドンパチかますわけないよな。治安ロボットに私たちを見つけさせればいい。あ、さすがロベラ。は？どういうことだ？わかんない。リバネ教えてよ。検察側は人数が足りないから、私たちの行方を追うためには監視映像が必要。ベールなら私たちが映らないよう細工しつつ、機械の足止めもできるだろうけど、それもきっとどこかで限界が来る。逆にここにいる機械すべての識別コードを私たちのものに変えれば、監視映像には無数の私たちが映り込 Oh, む。 this is a fun-sounding mission. 一気に大混乱よ。 Confuse everyone. その混乱がチャンスとなります。まあ確かにいい方法だが、俺だけだとちょっと手が足りないぞ。理想的な状況が作れないかもしれない。私がいるでしょ。リバがサポートしてくれるならまあいいけど。私が残った方がいいでしょう。ロレンのシステムとオーガスプロトコルとは切っても切れない関係にあるとダンデライオンが言ってました。そして私はオーガスプロトコルのことをよく知っている。そうだけど、今回の作戦で予想される敵の数は多いわ。私がいると足手まといよ。総合的に見てやっぱり私が残るべき。ロベラほどオーガスプロトコルのことを知らないけど、電子戦のスキルは伊達じゃないからね。 Rebella thinks it through. When she arrives at the same conclusion as Leva, she nods. 異論はないよね。作戦決行は明朝のラッシュ時。人混みに紛れた方が
万が一見つかっても逃げやすい。問題なさそう、ソップ。 Leva glances at Soppo, who is scrutinizing a food processing machine diagram on screen. I want more food. I had some salami, cheese, and crackers. Yum. 自体は問題ありませんが、不確定要素が一つあります。ジラードグループの違法機械のこと？はい。数も武装も予測不可能。ハッキングで全部対処するのも困難です。じゃあ全部パンパンってやっつけちゃえばいいよ。一般人を巻き込んでどうするの？ラッシュ時なんだから。でもラッシュ時が一番成功率も高いし、他の時間帯だと少なくとも 45% は下がるんだよ。成功率にだけこだわってもダメなんです。そうね、ロベラの心配も一理ある。 Leva cuts off Lena. 任務の成功も大事だけど、 ODE01 のような重大事件を引き起こしたら、ジラードグループがそれを口実に管理局の行動をさらに制限してくる。そうよね、ロベラ。 Rebella doesn't deny it, but says nothing. Leva ignores his silence and pats Lena on the shoulder. さっきレールも言ったように、主席が本当に物をロッカーに入れて、ジラードもそれを知らないとしたら、戦わなくても成功できる可能性は高いわ。そういうことなんだね。ごめんロベラ。いいえ。じゃあこれから作戦会議にしましょう。今までの話を踏まえると、いくつか予備プランが必要ね。 Oh, I can't wait to see the shenanigans. Invisible tactics. Hidden by skillful cover, you can approach your goal as though you were invisible. Fancy. The light rail station alarm blares during the morning rush hour. Lena weaves quickly through the chaotic crowd, while Level's dispatch orders keep coming through the level 2 comms link. 巡回ロボット来てるよ。あと1分で鉢合わせちゃう。そのまま進んで、私とデールで対処するから。ストップ。右側の巡回ロボットの制御権が戻ったら、すぐに移動して。南西出口からロッキ口へ。そっちを優先して、絶対に中に入れないで。 Lena takes a deep breath and charges straight toward the patrol squad ahead. Just as their cameras are about to capture her, the patrol automatons suddenly blare alarms and rush at a civilian doll 3 meters away, surrounding her. Poor random civilian. Yes, surrounding. Surrounded by. Confirming battle readiness. And done. Leva, how are things on your side? We've got a big guy here. This might take a while. He's just floating there menacingly. And look at that mustache. Just hang on. We'll be there soon. Not a bonk. Battle-ready armor. みんなのために。 Bonk. Great job, Bielka. With Leva's cover, Lena closes in on the target locker. Yes, entrapment in a European train station. Lena keys in the code quickly. With a crisp click, the locker doors pop open. Piles of Sardis gold are stacked neatly inside. Money.
Before Lena can examine it, patrol automatons that have already regained control surround her in a circle. Lena raises her gun at them, but after seeing the numbers, she obediently lowers her weapon to the ground and lifts her hands. The circle tightens. One of the station's PSA officers runs towards her, while the other stays back and directs the automatons to block passengers from boarding via radio. Lena glances at the surveillance camera, then turns toward the approaching officer. But her eyes drift past him, resting instead on a departing train. In the MICD. 404を敵に回したのが運の尽きよ。Money. I think I'm richest in the Sardis Gold. Hidden clues. The most dangerous place is the safest place. Rurik's fist slams the desk with a dull thud. Cocoon remains unmoved by his side, watching demurely. Ah, how very demure. 警察がロッカーとその周辺を捜索し、監視映像もチェックしました。中身は確かにサルディスゴールドのみです。あの人形どもは制圧したのはレナという名の戦術人形で、現在オデッサまで移送中です。他3名は行方不明。行方不明だ。素直に逃げられたと言ったらどうなんだ。この役立たずが。落ち着いてください。あの不正取引の契約書はありませんが、閣下の命令で承認を用意しました。 Counselor lady? あの参事も捜査に協力しなければなりません。彼女の人形たちも不正取引に関わった容疑者としてオデッサ州政府が指名手配をかけました。奴らを足止めするためだけに危ない橋を渡ってヘリに改ざんを要求したんじゃないんだぞ。確かに非軍事勢力管理局を完全に排除することは叶いませんでした。駅に貼り付かせたものによれば、今朝時点までサルディスゴールドも契約書もロッカーに入っていたようです。相手もくせ者です。その場で最悪の可能性を計算し、契約書を何とか持ち出したとしても不思議ではありません。全部言い訳だ。お前はどうなんだ。駅のセキュリティシステムのハックも止められなかっただろう。申し訳ございません。セキュリティシステムを強化したはずですが、まさか設計そのものの穴を利用して制御権を奪取するとは。ヘリが識別コードの改ざんを行ったので、私は違法機械の操作に演算力を割きました。ゴミが。閣下のお怒りはごもっともです。 Thank you, Rurik. 指摘のメールはすでに閣下が握りつぶしたので、 He's just lucky he didn't get punched yet. 私たちがこれ以上調べても無意味です。この機に乗じて公庫の憂いを立ってみせましょう。証人たちだが、役目を果たした後どうするか分かっているな。ええ。 With Cocoon's soothing words, Rurik's expression eases slightly. だからお前をセシトに所属させるのには反対なんだ。金に物を言わせることしかできない能なしどもが。ジラードグループの財力からすればはした金ですが、あれがセシトを重要な地位につけさせたのもパラデウスとの協力を考えてのことでしょう。どの家も自分たちの手を汚したくありませんから。それでも第三世代人形2体は過ぎた待遇だ。 You don't deserve any Sturgeon dolls, Mr. Rurik. 現在ジラードが名義上所有する人形はダーチュアしかいませんよ。名義だと。そんなものに何の意味もない。おっしゃる通りです。閣下こそ第三世代人形の鍵を握る方。ジラードグループ Oh man, horoscope program. I'm just thinking Forze 空論でしかありません。 with them Zodiarts. Rurik soaks in Cocoon's flattery, though his face stays dark. 役立たずと。片やクロード家の若造に手を下し、口封じで管理局に尻尾をつかまれ、片や足止めすらままならない。パラデウスの実験体もあの賞金ハンターが持ったままだ。
ご心配には及びません。パラデウスとの接触も実験体の奪還もすべてセシュトが担当しております。ジラードグループの痕跡はあれがすべて消してくれるでしょう。閣下は選挙に専念してジラードグループを率いてオデッサを掌握し、第三世代人形の改善に努めるだけでいいのです。だけだと Her outfit's the ultimate distraction. 締め付けながら第三世代人形を改善しろというのか。しかもこの後に及んでお前だけをよこして何になる。まともな人形なら駅で管理局を叩きのめさんか。ジラードの名折れが。失望させてしまい申し訳ございません。ダーチャーの調整はまだか。エルモ号の人形たちと交戦した際に Barely concealed motives. まだ時間がかかります。けれど今は選挙の大事な時期です。むしろちょうどいいでしょう。戻ったらセシュトのやつ。 It'd be funny the top brass of courteous don't even realize that the bounty hunter is actually their old nemesis. ブルースフィアの所属は保証しないとな。ええ、代表にそうお伝えします。 The dolls return to Dier's company. Sopal, heavily damaged, is sent for repairs. Liva closes her inbox with a sigh. 参ったわね。契約書はなんとか持ち出せたけど、まさか承認まで用意してくるなんて。先ほど管理局がレナと私たち3人を違法取引に関わった疑いのある人形として内部通告したわ。オデッサ州政府は証拠不足でカリンを追い詰められなかったけど、捜査の手は入るわね。別荘で Poor Kalina. できたのもリューリック議員が手加減してたからでしょうね。せっかちな人間にしか見えなかったけど、意外と策略家じゃない。見くびってたわ。レナとカリンもようやく偽造識別コードの疑いが晴れたというのに、また新たな容疑をかけられて気の毒ね。あなたが考えた予備プランでしょ。ミシティの声でそんな釣れないこと言わないでよ。 Oh, they have spoken directly to the commander, among other things. それがどれだけ緊急だったか。あの契約書が州政府に見つかったら、管理局の参事が違法取引を行ったという既成事実の出来上がりね。それじゃジラードの調査どころか、管理 Being made Micty makes you want coffee. 大きく弱体化するわ。だから契約書にカリーナさんの名前が書かれているのを確認 I had a frappe early today, but now I want instant coffee, something hot. 彼女だけは守り通すと思ったのに。 Oh, Lena's event is after part 2 of this one. Leva freezes for a second, then smiles again. 本来なら G11 の素体に入ったロベラが波風を立てずに契約書を持ち出してくれることを期待してた。だから付近の監視カメラと治安ロボットをハックしたじゃない。でもあの時警報器に気づけたとしても契約書を持ち出すしかなかったでしょ。だからあなたが契約書を持って離脱できるよう全力で警察の注意を引いたわ。任務のために他人を犠牲にするよう Or at least they soon will know. 404を守ると言いながらレナをこうも簡単に差し出してなぜです。昔のあなたならどんな状況でも仲間の安全を最優先するはずです。ラッシュ時に撃てば一般人が巻き添えになる。私たちの共通認識だと思ってたけど、誰も死ななかったのは治安ロボットの攻撃に制限が Ooh, the giveaways like Groza and Centaurese's event. 法機械を足止めしたおかげ、ロベラが心配してた状況にはならなかったでしょ。合理的な選択だったのは認めます。でもなら無駄な喧嘩はやめましょう。このままカリンが逮捕されて管理局が弱体化したら、ユーリック議員が主席の座につくのをおとなしく見ているわけにはいかないでしょ。 Leva's still wearing a smile, but it seems a little strained. She gets her neural cloud to calm down a little. ロベラがこんなに心配してるのを知ったら、あの子きっと喜ぶわ。友達の無事が何よりも大事です。安心して。契約書と局長の手腕さえあれば、レナもカリンも管理局も大丈夫よ。本当ですか。じゃなければ管理局の内部通告なんかじゃなくて、今夜のニュースに流れてたわ。
なには申し訳ないけど、ちゃんと考えた結果よ。理性的な決断を下せるのが人形の強みだもの。Rebella ignores Level's pointed words and changes the subject. なんとかジラードの罠をかわせても手がかりがなくなりました。主席が何かを残したとしてもきっともみ消されているでしょう。これだけのリスクを冒して収穫なしだなんて。そうとは思わないわ。え？それもロベラのおかげでね。Level hands her device to GRG11. これは私が撮ったロッカーの写真。 Ooh, notes. あなたが几帳面に撮ったロッカー内部の写真、ちょっと調べてみたの。何か気になることでも？ GRG11 stares at the zoomed image. The inside of the old locker is rusty, smudgy, and littered with scraps of cheap ads from small vendors. 人間が好きなロベラなら知ってるわよね。東大元暮らしってことはさ。まさかここに？中に貼られた広告を見たけど、面白いリンクが貼ってあったわ。Yeah, I'm pretty sure I did all the events except for, like, 土地売買 just a current event. Basically. Level opens a webpage. 厳密には草案だけどね。契約者が書かれてない。場所は ODE04 ね。見に行くんですか？ええ。広告の中に土地売買契約の草案が紛れてるなんておかしくない？ロッカーが安全じゃないのはみんな知ってるし、それを逆手に取ったとしたら、どうせしばらくオデッサには戻れないし、カリンとも連絡が取れない。なら少しでも可能性のある手がかりをたどった方がいいでしょ。私の演算結果だと確率は低いですね。 Better be safe than sorry. いきなり人形らしいこと言うじゃない。状況に合わせて方法を選んでるだけです。じゃあどうする？行きます。 AR 正体がここまで来れた確率なんてこれよりずっと低かった。テールがソップのメンテナンスが終わって修理設備 What's not clear is if it's Paradise proper making the moves or just their subsidiaries like Girard. うちの素体を気に入っちゃった？ GRG11 shoots Level a sidelong glance, then heads for the repair room. She hesitates, but before walking through the door, she remarks earnestly, ダイナーゲートの方がマシです。 "The dinner gate was better." Defy 1. The precondition for the exchange of intelligence is mutual trust. Wow, and now level 24, that much more powerful. Once Rebella has switched back to her own frame and gone through a series of calibrations, Level's group heads for the address marked on the land deed. Level orders Sopo to scout ahead, while she and Rebella wait a short distance away. ただの郊外の古い別荘ね。 Rebella was begging for someone to just kill her when she was in the dinner gate, yet せっかく来たのにつまらないわね。 now the dinner gate's not as bad, dang. あまり襲われなかったことを喜ぶべきです。厳しいわね。来る会みたいに撃破数を成果にカウントするタイプ？事実を言ったまでです。そう。今度はオデッサ各地の監視映像に私たちの痕跡を残すよう上書きして。これで当分の間か乱できるはずよ。レールの腕ならもうオート操作に対応させてるんじゃない？おそらく。先ほど新しい暗号化サーバーを立ち上げました。オッケー。これで私たちもアクセスできるわ。ちゃんと安全だといいけど、戦ってる時に後ろから攻められたくないからね。敵の電子戦能力はあなたを上回っているというのですか？さあね。カリンと主席の通信は何重にも暗号化されてたし、主席側で起きた改ざんもすぐには気づけなかった。それに敵はカリンと指揮官の通信暗号もクラックしたってレナが言ってた。認めたくないけど、電子戦能力は私と同等以上よ。引き分けになったら運がいいく The らい。 enemy's that tough. そんな相手に隙を突かれたらひとたまりもありませんね。そうね。あっけなくやられちゃうわ。第三世代人形のあなたから見て、電子戦モジュールに 75% の機能を回しているとき、
に避ける演算力はどれくらい？そうですね。第三世代人形だとしても、実戦と電子戦の双方で戦果を得るのはやはり困難と言わざるを得ません。 Far from the battlefield. 電子戦の勝率にこだわるなら後方に控えていた方がいいでしょう。私とソップならソップが前衛、私が後衛として電子戦でサポートします。とはいえ相手も同じ戦術を取ってくるでしょう。まあそうよね。 Sopo comes running quickly from not far away. 塀の外を一周してきたけど何もなかったよ。この様子だともう誰も住んでないね。2階の窓なんかひびが入ってたし、食べ物とかガソリンの匂いもなかった。茂みが邪魔だから様子を見るならやっぱり中に入らないと。そう、じゃあ行きましょう。ひひ、そう言うと思ってさっき鍵を壊してきた。 Oh, how good of her. 口は反 So 対。 proactive. あれ、どうしたのロベラ、顔が変だよ。庭に敵がいたらその行動で完全にバレるでしょ。だってあの鍵古かったし、ちょっと触っただけで落ちちゃったんだもん。まあまあ、塀をよじ登らずに済んでよかったじゃない。警戒すれば問題ないわ。 Leva's group circles around them to the main entrance. But just as they reach the corner, Sopo suddenly raises her hand. Leva and Robella instantly dart aside, pressing against the thick shrubs. The dust-covered leaves tremble slightly, but make no sound. だって様子がおかしい。敵？ゲートが開いてる。 Ooh, the gate is open. Uh-oh. 出しただけ。ベアリングも錆びてたし、そんな簡単には開かないはず。 Leva scans the surroundings carefully, then signals Sopo to switch to level 2 comms. 反対側から回り込んで、そーっとね。 Ooh, I just opened a piece of candy. It smells good. Noble Orejirushi melon flavor. 合図したら同時に突入して。オッケー。 Oh, cute, it's orange. After a moment, Sopo peers out from the bushes on the other side of the yard. No. 最近落ちたばかりの錆もある。ここまでの道は長くなかった。この短時間で忍び込むなんてよほど慎重ね。 Oh, that's really good melon candy. でもこんな兵器な別荘を狙うかな。罠？わからない。でも入らないと始まらないわ。ストップ、ロベラ。3秒数えるわよ。3、2。 Olivia counts down through the level 2 comms link. The dolls tighten their grips on their weapons. Sopo bursts in first. Gunfire explodes in the yard. Sopo dodges nimbly. Rebella and Leva immediately fire toward the sound. A black shadow flashes toward the back alley of the two-story villa. Bullets trace its steps, gouging a line in the ground. 北東15度、距離44。 Sopo steadies herself and charges fast. Fighting noises echo from behind the villa. Something like a flower trellis crashes to the ground. Hello, hello. Merry day after Christmas. 私は周りをチェックする。はい。 Rubella quickly dashes around the villa. Rat-tat-tat. Bullets spray into the sky. Silence falls. 武装解除完了。目標制圧。リバ、そっちはどうですか？今のところ他の敵はいなさそうね。そいつ一人だけよ。泥棒捕まえたかしら。それが。いや、来たらわかります。どうしたの？もったいぶっちゃって。 Footsteps approach and Leva reaches the backyard. In the shadows, a disarmed woman stands facing the wall with her arms raised and her back to the three dolls.
Liva's eyes narrow. She recognizes her. Oh no, this moment was spoiled for you on Twitter. 久しぶりって言いたいけど、このタイミングでこの場所。出発前、あなたの話なんて一切聞いてないわよ。保安局の命令ですか？今は個人で活動している。反逆正体も保安局とはもう関係 One of the best girls. Liva tilts her head slightly. Her eyes locked on the woman against the wall with her gun still raised. じゃあ何しにここに来たか説明してくれる？アンジェリア率いる反逆正体の AN94。 Instead of answering Leva, AN94 slowly turns around. そっちが先に答えて。 Oh, people are excited. 情報交換は前提は信頼。そして今質問しているのは私。アンジェリア、あなたたちの指揮官はもういない。私の知る限りで Angelia? 反逆正体は Former commander? しない。でもあなたはそう名乗って単独行動をしている。他のメンバーはそれに事前情報もなくこの偏僻な別荘で出くわした。偶然なわけないわよね。何か特別な任務にでも当たっているんですか？こちらも余裕のない状況なんです。もし事情があるのなら説明してくれませんか？そう、ロベラの言う通り。もうずいぶん時間が経っちゃったし、あと1分以内に答えてくれると嬉しいけどな。 So she's friend? 反逆正体に起こったこと。2065年頃のことなら多少はね。でも Angelia was basically the commander's closest friend in the fight against Paradeus. Aww. 保安局じゃなければあなたはどこ And ooh, if Griffin T-Dolls are power armored infantry task force, defy our main battle tanks. Seeing Leva so cautious, Arabella is somewhat lost and flustered. AN94 glances at the gun aimed at her, then sighs in resignation. そちらのスパイが潜り込んで情報が漏れてると考えてるの。安心していい。保安局を抜けてから Oh, pretty much the meeting between the three members of the three most important teams in GFL1. それで AR Team Squad 404 and Task Force Defy. そして数日前、おかしな信号を捕捉した。おかしな信号？そう。信号は微弱で内容もめちゃくちゃ。解読もできない。新しい暗号化方式？わからない。だけどこれが私の探していたものかもしれない。逆探知でここが発信源と分かった。何を探しているの？まだ教えられない。そう、リバー、私が言えるのはそれだけ。あとは好きにして。 AN94 turns her gaze back to the wall and quietly closes her eyes. 残念ね。AN94 が何を隠しているのかわからないけど、ただでさえ情報不足なんだから、これ以上のリスクは冒せないわ。 Leva shrugs and walks toward AN94. リバー、 Leva gestures for Rebella to be quiet with a wink. Rebella looks hesitant, but after meeting Sopple's eyes, they both tighten their grips on their weapons. In the night, the black gun barrels glint coldly. だから Leva takes hold of AN94's raised right hand. 手を組まない？ AN94 も来てるってことはやっぱり何かあるわ。ちょうど今手が足りないし、臨時隊員にならない？疑わないの？疑ってるわ。でも2065年頃の反逆正体の行動とそれに所属しているあなたのことは多少信頼している。今日という New comrade. まあどうしようもない世界だけど、あなたたちには感謝しないとね。あなたの言うことが本当なら私たちは敵じゃない。どう？分かった。あら、即答してくれるんだ。無駄な消耗は避けたい。私の任務もあなたたちと関係ないし、敵ではない。ここを探索するという目的は一致している。だったら
つての戦友と戦わずに済んで。それじゃちゃんと挨拶しましょう。久しぶり AN94。 久しぶりリヴァ、ロベラ。それから A94 looks at Supple questioningly. ソップ。それからもう AN94 と呼ばないで。今の私はアルバ。 Hey, Alva. With some light rustling, Supple gripping the cable, slides quickly downward and lands lightly. Supple switches on night vision and carefully scans her surroundings. After making sure it's safe, she connects into the level 2 comms link. Soon the three dolls ascend one after another along the elevator cable. With the help of night vision, they can roughly make out the fact that they're at the end of a passageway. The passage is about 2 meters wide, winding through the underground. Its destination impossible to determine. At Liva's command, the team moves out. まさか別荘の地下にこんな広い空間が。ソップが痕跡をたどって冷蔵庫裏の隠しエレベーターを見つけたおかげね。All two members of the AR team were also briefly members of Defy, which helps with their trustworthiness. On the other hand, one of Defy's last acts in GFL1 led to them being blamed for terrorist attacks, so oh no. ここのセキュリティシステム Oh, and she might be the one who saved your arse since Centerasi's event, you think? 不可能よ。 Shot the missile down before it hit the helicopter? カメラを処理します。 Ooh, the mystery person. 頼んだわ。 The dolls continue forward, all the while carefully evading surveillance. どうしてこんなに道が長いのさ。出口が近づいてる。機械の音だ。みんな気をつけて。 After fully armed patrol of automatons passes, the dolls step out of hiding and find the passage joining a much wider, taller tunnel. この通路、中型トラックくらいなら入れそうですね。輸送用通路に見える。一定間隔で隔離ゲートがあるし、さっき私たちが通った道を含め、多くの分かれ道がこの通路につながっている。ええ、しかも地面は体重仕様。何か大きなものを想定してるわね。狭い分かれ道は人間用。一気に広くなったのを見るに、 Robotic Research Sector. 出入り口があるのでしょう。ここって地下100メートルくらいあるよね。誰も通らなくなってから結構経ってるよ。だから怪しいの。誰もいないのに順 And I assume that red sign on the wall says attention, something restrooms. No photos. 何のために。 If photography is prohibited. まだ調べる必要があるわ。ノベラは私と途中の監視カメラの処理といざという時の電子戦担当。ソップとアルバは援護と警戒。敵の数は不明。セキュリティシステムも掌握不可。不要な戦闘は避けて慎重に行動して。 I love those little smiling Rubiks. They're adorable. But oh no, do not trip security. Oop. 逃げられるとでも。みんなのために。 Well, if there's no one left to report to security, it's all good. Who needs stealth when you leave no survivors? 本当はもう少し完璧に終わらせられた。 Defy too. If you're not an enemy, we can work together.
friend cheap enough. Bunk. Yeah, so there's only compromise if their survivors report you. So this is fine. See, no fear, no pain. Ta-da! Third generation doll. A plan that's been stopped in its tracks isn't necessarily stopped for good. After some investigation, they arrive before a sealed electronic door. このゲートの電子スクリーンも壊れてる。中は何？まさかまたちっちゃい実験室？これで少なくとも4つ目だよ。どれも似たような見た目だし、古い小型治安ロボット以外何もない。製造マシンも1年以上は動いてないし、設備からデータも抜き取れない。つまんない。Boring. ここは小規模な機械研究施設で、あの機械たちはジラードグループがオデッサに供給していた治安ロボットと Of course it's Girard's. も一致していること。ロゴはついてないけど、おそらくこの施設はジラードグループのもの。ここは当たりかもしれない。でも主席を殺したり冤罪をふっかけたり、ここを念入りに守っているのに、結局古い施設のスクラップを隠してただけっていうの？そんなはずないわ。もともとジラードグループは機械製造がメイン。隠す必要なんてない。じゃあ何のために？それはもっと調べないと。リバ、ええ、近くの分かれ道に移動して電子戦に備えるわよ。 Electronic warfare. 私だけでいいから3人は援護をお願いね。Now cracking the system defenses. Rebella, I'll be counting on your support. Yep, I'll cut off the reinforcements. Oh, little dinner gate. So precious. Bunk. Wow, what a tanky elite. Well, level works out on the intrusion. The other three dolls form a semicircle around her and keep guard. 長いの？そんなに手強いの？何重にも暗号化されてるから成功率は 45% くらい。 Oh gosh, a 45% success rate. Ugh. 手は使いたくない。敵に見つかるから？そう。セキュリティシステムに探知されるだけでも厄介よ。 Level completes the hack and exits level 2. 電子ゲートと部屋の中の監視カメラは全部処理済み。ソップ、今度は楽しみにしていいわよ。何があるの？ Oh, that would have been amazing. Releasing Rebella on April 1st and her banner just... Here's a dinner gate. Supple slings her weapon, dashes ahead, and slips into the room. ちょっと大丈夫。ただの実験室だから安全よ。
The three remaining dolls enter the lab. Rebella and Alva both frown at the sight within. Soppo, however, looks around in excitement. Loot? She darts off toward a console. これのどこがただの実験室ですか？講義的には形がおかしいだけのただのパーツ。 Oh gosh, how insane were the model swaps before? なんかじゃ Alva walks up to a specimen, an incomplete doll frame hanging from the wall, missing her lower half and left arm, her chest unarmored. Inside the exposed mechanical torso, wires tangle in a chaotic mess. 人工皮膚の面積が 20% 以下。左目の視覚モジュールも未装着。組み立てが終わってない試験ロットじゃない？ええ。それでも比較的完全な状態。 Alva turns to the other specimens. They're even more fragmented, some only with a single arm or half a torso. Under night vision, they appear eerie and bleak. Spooky. そうね。一番状態がいいのも完成率は 60% 以下。おそらくはプロトタイプ。 Aro was swapped with a yellow dinner gate. 5-7 was swapped with a ferret. 危うくこうなりかけ。 And Kalina with a cat. Of course. Alva shakes her head. いや。改めて自分の幸運さを思い知った。私の知ってる反逆正体は幸運と無縁だったはずだけど。少なくとも私はこうして動いている。 Meanwhile, Rebella, who has been inspecting other specimens, comes over. She carefully feels around for a mechanical joint on the frame. やっぱりこの素体も何か気づいた？日付です。これを Shining a flashlight at the joint, a faint engraving of some small text can be just made out. 2071。その後の数字は読めないわね。Alva and her team turn to dogs. Nobunaga rides a horse. によってはさらに古いものも製造年月通りに並んでいる。 Oh, I love that. これはまるで博物館の対峙標本。 Rebella describes the match her neural cloud produces. The thought unsettles her. She glances over at Soppo. ストップ、行くわよ。Soppo glances back at the console wistfully, then hurries over. She eagerly thrusts a part into Rebella's face, making her squint and lean back. ロベラ、見て見て。こんなの初めてだよ。ちょっと近づけないで。あ、ごめん。勝手に解体しちゃダメって何度言ったら。もし警報器とかあったら。待って、そのパーツどこから解体したの？あっちのコンソールの周りにパーツがいっぱい落ちててさ。それ見たことないから持ってきちゃった。あ、ロベラ。 Rebella strides over to the console and inspects the scattered parts slowly. Seeing her reaction, the other three come over too. どうしてこんなところに？何かあった？ Mystery. ソップが見つけたパーツ、ペルシカさんが設計したものです。ペルシカが？ Rebella motions to Soppo, and the latter obediently hands the part to Leva. この手のパーツはペルシカさんが第3世代人形のアダプタ用に設計したもので、第2世代のパーツを第3世代の素体でも使えるようにするのも目的です。でもこの計画は最終的にペルシカさんが一方的に中止しました。それからコンセプトが変わったので、どこにも製造依頼はしていないはず。だから流通しているとおかしい。はい、実験段階だったので製造量は極めて少ないはず。 Oh, they got the limited edition tech. 先は選んだ方が良さそうね。発注先から設計図を盗んだ人物がいると。設計図、試作 Dang. 新製品、どれもありえるわ。もしかしたら Leva's gaze sweeps across the incomplete frames in the lab. この施設の成り立ちと目的がペルシカの第三世代人形理論と深く関わってるかもね。
今気づいたのですが、この施設に吊るされているすべての素体にこのアダプタが使われています。下手したら改造に成功した第三世代人形はロベラだけじゃないかもね。 Oh, you think 5-7 will be almost certainly be in GFL2 at some point? 少なくともペルシカさんにとっては。 Ooh. だから少し前レナに実験の協力をさせたんだ。何があったの？ Rebella voiced the question. どうでもいいことです。素体はすべてチェックしました。メンタルモジュールを搭載しているものはなく、ハックもできません。この部屋にはもう何もないでしょう。まあ、 Oh, she was a major part of the early meta. ソップ、そのパーツ大事に持っててね。もちろん。 Sopo tucks the connector carefully into her pocket. さあ、調査を続けるわよ。 As the dolls leave the lab, the camera that Leva had disabled slowly swivels. 作戦終了。帰ろっか。 Oh gosh, farming for copies of for her was a common pastime for events. Sheesh. Yearn for freedom. With the treasures plundered by thieves, the guards cannot escape their shackled fate. Fate. Grand order. The electronic door opens smoothly, and Leva and the others enter the room. This laboratory is larger than the others, with rows of cabinets filled with servers. Deep blue signal lights flash rhythmically without pause. この部屋は賑やかね。このサーバーの数。ここがジラードのサーバールーム。ジラードの規模にしてはだいぶ小さいわね。きっと数あるサーバールームのうちの一つよ。でもこんなところに隠すなんて。中身はどんなものかしら。ジラードが隠そうとしている何かかもしれません。ハックしますか？待って。前に何かある。 Prompted by Alva, the dolls direct their gaze down the row upon row of cabinets. In the flickering blue light of the servers, a tall vertical black shadow faintly appears against the farthest wall. That spider thing? キャビネットが邪魔で見えない。まずはチェックが必要そうね。ソップとロベラはキャビネットの間を通り抜けて。私とアルバはここに残って背中を守るわ。 Ooh, hopefully they have the others. The other three dolls nod, and they all spring into action. Sobo and Rebella inch closer to the target. The thin black shadow on the wall remains motionless, like a beast lurking in the dark. Slowly, the shadow becomes clear. It looks like an arm, but it's unnaturally long. Its narrow tip doesn't end in the hand, but in a sharp scythe. Rebella shoots Sopo a look, and the latter promptly darts out from behind the cabinets, raising her gun and aiming at the unknown object on the wall. なんなのさ、これ。 A strange doll hangs on the wall. Aside from already elongated limbs, multiple thin tendrils also extend from her back, almost like the appendages of an arthropod. The ends of the tendrils are either gun muzzles or scythes. Her head can just barely be distinguished, but no facial features were ever designed. A cold alloy plate covers her entire face. 変な構造。これ、人形って言えるの？ After observing the doll and confirming that it is powered down, Rebella relaxes slightly. リバとアルバを呼ぼう。 Is it still friend-shaped enough? Having received Rebella's signal, Leva and Alva hurry over. とんでもないものを見つけちゃったわね。だから主席は殺されたんだ。こんなものはもう普通の機械とか民生用人形でごまかせるレベルじゃない。ジラードはこんなものを作ってたんですね。これは
トタイプか。さっきの実験室にいたのは全て失敗作。 What a prototype. 彼女にも同じパーツが使われていたら、ジラードがペルシカさんの技術を盗んで第三世代人形の研究をしていたことがほぼ確実になります。 Rebella reaches toward the grotesque doll on the wall to investigate further, but Leva grabs her. どうしました？気をつけてね。途中まではよしとしても、ここに来てもこれだけ防御が手薄だなんて。隠しているものに対してあまりにも不自然じゃない？その警戒心、称賛に値しますわ。 Oh. Hearing the voice in the doorway, Leva and the others immediately switch to combat readiness and disperse behind nearby cabinets. Ooh, bright light. The lights in the room come on all at once, the sudden glare briefly disrupting the doll's vision. When the visual module stabilized, the one who just spoke is already standing in the middle of the aisle. 番犬のお出ましってことね。第三世代人形、ダーチューですわ。 Hey, Darcher. She lifts her skirt with one hand and sinks into an elegant yet pompous curtsy. ごめん遊ばせ。第三世代人形。まさにご存知だとは。 As Darcher takes a step forward, the dolls raise their weapons at her. 動くな。 Darcher obediently sets her parasol down by her feet, raises both hands, and takes a step back. そう緊張なさらないでくださいな。今はまだ戦う気がありませんの。そうでなければあなた方は今頃 Wow, how nice of her. 包まれていたことでしょう。そう、手加減してくれてたんだ。でも不利なのは実はあなたの方だったりしてね。そうですわね。今の私に勝ち目がない。リーバー、あれがずっと言ってた強力なんだ。 Darcher, I'm your mother. Oh no. 気持ちよく戦えると思ってたの。ここでカンカを交えるわけには参りませんわ。ここで？じゃあ何？場所変えたら私を倒せるっていうの？それがお望みならお手を煩わせるまでもありませんことよ。 Darcher fixes her gaze on Supple and flashes her a dangerous smile. ここに来る途中でもうお気づきではなくて、この場所は第三世代人形発祥の地。 Aw. 持っているのは捨てられ残された欠陥品、そしてあなた方の後ろにある失敗作。こんなのが第三世代人形のものか。意見が一致したようで何よりですね。欠陥品から作られたものなど粗悪で醜い、 Rebella's the first, and everyone else is just continuations. まるで作り主のよう。よっぽどジラードへの不満を募らせていたようね。 Dang, look at these brats. Or this specific brat. 作り主はジラードの人間に対して一切の手出しを禁ずる指令を書いた。このサーバールームも私たちにとって牢獄そのものですわ。愚かと思いませんこと？宝はすでに盗まれたというのに、それを守る番人は鎖につながれたまま。なんだかこっちもおちょくられた気分だけど、そっちがその気じゃなくても足の1本や2本持って帰るまで終わんないからね。待って。 Rebella presses Supple's gun down, watching Darcher warily as she rambles on heedlessly. 今言ったことがもし事実なら、ここにいる限り私たちを攻撃することはできない。なのに教えたということは、それだけ足止めする自信があるってこと？ Darcher claps her hands happily. 上位な存在として第二世代人形まで白にもかけておりませんでしたが、あなたとあの人形チームの隊長は私に深い印象を与えましたわ。これまでの無礼お詫びいたしましょう。 Disregarding the threat, Darcher takes a step back and curtsies again. With her head bowed, her expression is obscured. ただあなたがあの隊長
じ強さか。興味が湧いてきましたわ。 Darcher suddenly snatches up her parasol, rolls to the side, and slips behind a row of cabinets. あっちには警報器が。 That's all Darcher has going for her though, her smugness. Sopo sprints toward the aisle where Darcher has vanished and raises her gun without hesitation. ストップ、待って。 A burst of bullets slams into the servers Darcher is using as cover, sparks erupt in the room, and the servers buzz angrily. ストップ、下がって。アルバと実験室の入り口に行ってダーチワを牽制。指示があるまで撃たないで。先ほどの発言取りにしましょう。 Darcher's voice sounds eerily distorted. She slowly steps out of the cover from the cover and curtsies once more towards Leva. Her frame is unharmed and free from bullet holes. With the parasol in one hand, her lower body still locked in a curtsy, while her upper body remains upright. She looks both elegant and absurd in that posture. For freeing. The server's Sopo shot crackles behind Darcher, making her voice sound broken. 卑劣な連中に刺激されることが。まさかこれが彼女のサーバー。 Darcher finally straightens up completely. Her head turns at an unnatural angle towards Alva, who has reached the entrance, but her eyes are not focused on Alva. Oh, this is ominous. As if in response, the surveillance camera above Alva, which should have been disabled, flickers to life. 誰かが私たちを見ています。リバ。監視カメラが奪い返された。外に機体がうじゃうじゃいるよ。 Ignoring the doll's commotion, Darcher slowly raises her parasol. 全員戦闘準備。 Seemingly oblivious to the doll's incoming attack, Darcher lowers her eyes and smiles faintly as she strokes the shaft of her parasol. Suddenly, her smile twists into a horrific grimace, and what she does next leaves the doll stunned. Darcher drives the parasol hard into her own core. Herk. More fractured crackling. Silver sparks burst like fireworks. The heat chars her synthetic skin, releasing an acrid stench. Ooh, stinky. Fluid runs down the parasol and drips onto the metal floor, spreading slowly. Thud. Darcher loses all balance and topples forward. The parasol's tip pierces completely through her core. At the same time, the servers erupt in a shrill roar. The prototype third-gen doll hanging on the wall— Oops. Destruction schedule. The progress must be stopped before the evidence is destroyed. Well, this will be fun. The servers keep howling. Darcher's actions are beyond comprehension. The chaos before them leaves the dolls unable to calculate any reasonable outcome. リバ。サーバーのデータが消え始めてます。 Nope, did not hit the skip button, but just automatically went at the end. 線で止めるから。ロベラは2人と一緒に巡回ロボットの対処を。やり方もタイミングも任せるわ。了解。 And not a fight. It's kind of funny when it automatically ends. ごめんよ。逃げられるとでも。 Okay, two more.
And no more. After taking down the system defense automaton, Leva quickly hides behind a block of virtual data. Leva's neural cloud calculations gradually output several results as she observes a level 2 space. やるじゃない。ダーチワをおとりにサーバーを破壊させて、それによって生じた穴から一気にジラードのデータバンクを破壊。追い詰めたと思ったのに逆だったか。 Leva looks toward the collapsing edges in the distance. After weighing her options and running more calculations, she sighs. データ保護機能もほぼ壊滅。ロベラに応援を頼まないと。 Leva prepares to cut her connection to level 2. 随分成長にもてなしてくれるじゃない。 Though still smirking, Leva grows more wary and starts scanning her surroundings carefully. Not far away, broken data fragments begin to reassemble, forming another system defense automaton. A light, lilting voice comes through a speaker. データとともに消えてみてはどうかしら。UMP453。やれるもんならやってみな。 Inside the server room, the dolls fighting patrol droids notice Leva's abnormal state. ロベラ、リバはメンタルが遮断されてる。ハッキングのせいだわ。どうする？リバがそう簡単にやられるわけありません。まずは素体の安全を確保しないと。安全な場所まで引いて、私たちも電子戦に加勢しましょう。 Rebella props up Leva's unresponsive frame and quickly takes cover behind another obstacle. ロベラ、キャッシュストレージを見て。なんなのこのリクエスト量。全部アップロードに失敗したんだよね。サーバーが壊れてるのかな。アルバ、そっちは？同じだ。おかしい。内容と時間が合ってない。クラウド同期失敗のメッセージが今になって。まずい。私たちのネットが監視されています。おそらくここに入った時から全てのアップロードがブロックされていた。うふ。プロセスをいじられた。多分ダミーに中継機能を用意したんでしょう。この地下施設に入っていこう。レールのサーバーには何も遅れていないんです。 Rebella sprays a burst of bullets towards the squads of droids, rushing in from outside the lab. 今はとにかく撤退を。 Scree! A piercing wail interrupts the doll's fight with the automatons. The massive electromagnetic interference throws the dolls off balance, forcing them down to one knee. となってるの。 Rebella fights through the dizziness and looks toward the source of the sound. The prototype that has been quietly hanging on the wall suddenly stirs. Multiple tendrils behind her glow as though blood is flowing within. Ew. Her armored head jerks unnaturally. ダーチアの声。自滅したんじゃなかったの？残存メンタルがプロトタイプと同期したんだわ。メンタルを自壊させたことでジラードの指令も抹消したから攻撃に制限がかからなくなったんだわ。 君じゃない。ゴキブリだよ。 Definitely a cockroach. The shrill wail sounds again. Popo's movement is disrupted before she can act. 電磁干渉がひどすぎる。これじゃ勝ち目がない。データ同期のカモフラージュにトラップの二段構えでリバを捉えた。きっと私たち全員の口を封じるつもりよ。まだ完全に起動してないうちにリバを連れて脱出しましょう。想定通りの勝利です。 Oh, fun. 本当はもう少し完璧に終わらせられたはずなんですけど。 Okay, next one. Breaking out. Stay calm as you face the oncoming battle. Okay, just gotta stay calm. Nothing wrong will happen. Rebel and the others dash toward the corridor.
Alarms in the rapid approach of mechanical units filling your ears. 前方巡回ロボット They're multiplying. 戦闘準備とにかく突破口を開くわよストップリバを守って So fancy looking. Ready for breakout. I'll leave love on your hand, Sop. Reach the specified area or eliminate all enemy units. You know, eliminating is more fun, of course. Always a better option. Never ever leave survivors. Double charges through the gap with Lev on her back, not forgetting to stomp hard on a small droid that's fallen to the floor. No souvenir. Only 115. Mortal choice. The difference between escape and death lies in a single thought. Time to live. Topo just levels frame on her back. It would have been nice keeping what was left of Darcher. I'll adopt her. Okay, fight. All units have reached the specified area or eliminate 10 units. Okay. 5 down. And then there's the last one. It's waiting to spawn into the world. That sounds like the sound of spawning. Yep, there he is. Bye, Bielka.
Wait, are they gonna choose to leave and not violence? Wow. Not choosing violence in the end. Dang. Rebel's group keeps fighting the armed droids in pursuit. 次の角を曲がれば分かれ道よ。ショック、リバの様子は？まだダメ。でも安心して。イエスを送って帰るから。ええ。前方の熱源反応だし、追っ手は3分後の目視範囲に接近予定です。ショック、地上に戻るときはロープを使うと思うけど、大丈夫？リバと私をしっかり結んでくれれば。分かったわ。地上に戻ったらすぐにロープを切ってある。The dolls accelerate, but just as they're about to reach the passage, they stop in their tracks. ゲートが閉じてる。ありだ、ロベラ、離れて。 The once white passage is now a wall of steel. Sopo immediately raises her gun and fires at the gate. The bullets leave only shallow marks. セキュリティ権限を奪い返した人が Ooh, it's tougher. さっきの分かれ道に戻るわよ。 The shrill wail locks down the doll's movement once again. A metal scythe scrapes across the floor, making an awful noise. Multiple squads of armed droids appear ahead. Behind them, the prototype, now partially activated, draws ever closer. こうなったら戦うしかない。 Sopo props level up against the security gate. She grimaces as she resists the prototype's interference. Her gun-wielding hand trembles faintly. リバが起きるまであのプロトタイプを何分割できるかかけてみない？好きにして。想定通りの勝利です。 Oh, look, she has permission now. 本当はもう少し。 As many pieces as she wants. And ooh, am I getting towards the end? Oh, nice! I'll be able to finish part 1 today for sure then. Woohoo! Only chance. There are no openings when a good friend has your back. The battle with the prototype officially begins. Darcher's voice keeps repeating stiff, mechanical commands. みんな気をつけて。メンタルがおかしくなってる。 Alba bends back just in time to avoid the prototype's sharp scythe. Missing her mark, the prototype jerks her arm back, leaving a jagged scar across the metal wall. 各員、操作報告。 Rebella drops an attacking droid with 2 precise shots, then nearly stumbles as the prototype's electromagnetic interference forces her to steady herself against the wall. 35%。今それくらい。ロベラは15%。プロトタイプの動きがどんどん速くなってる。このままだと。まずは電磁感知をどうにかしない。ますます不利に。確保できる。ダメ。ネットは全部相手に掌握されてる。隙がないわ。このままだとプロトタイプが機械たちが押し寄せて多勢に無勢だ。 The fight grinds into a stalemate, the dolls barely holding the line in the rare gaps between bursts of EM interference have no time to strategize. リモートがダメなら優勢は？多少成功率は上がるけど、それでも相手の防壁強度次第。つまりできなくはないってことでしょ。何するの？まだ動けるうちに。あいつが電磁干渉を放った瞬間に近づいて無理やり干渉をぶっ刺して繋いでやる。そうすれば私がロベラの中継機になってこっちのローカルネット経由でハックできる。あとダメ。Rebella
Cut Sopo off instantly. これしかないのに。互換性がないの。近づいたところでつなげられない。 Aww. このまま倒されろっていうの。もう少し考える。 Alva scrutinizes Rebella's expression. After a quick calculation, she decides to speak up. 方法だ。まだある。プロトタイプはこの施設の素体をもとに開発されている。つまりあの試作機たちの見た設計でソップが拾ったアダプトが使えるかもしれない。素体構造についてはゲルシカさんの第三世代研究を知っているあなたの方が詳しいはず。互換性の問題がなくなってもレンジ干渉を放つ隙があまりにも短すぎるわ。もし何かの手違いが起これば、それは。私一人でやれって言うの？そんなわけ。私がミスをしたら電池干渉で動けなくなったら二人にカバーが必要なんだよ。でもあなたは破壊されたらそれでおしまいなのよ。そこはロベラに頑張ってもらわないとね。大丈夫。男子がありそうな場所教えてよ。ロベラがカバーしてくれるなら。 Sopo has so much trust in them. Realizing Sopo's resolve, Rebella clenches her fist. じゃあ約束して。勝手に暴れずちゃんと指示に従って。 Hello, hello. 男子は I feel decent. I want some instant coffee after this. 実験室 Caffeine sounds so good. そのうちのどれか一つが And Mr. Rurik Girard, that dude. He's so punchable. If I can't punch him during part 1 of this event, hopefully during part 2. Sopo shakes the stiffness out of her joints, then tosses her firearm away. 邪魔になりそうだから置いてきな。 Rebella hesitates for a moment, then nods. ちゃんと援護するわ。じゃあ指示よろしく。作戦決行は次の電磁干渉の5秒後。アルバ、ソップに合わせて機械を形成してください。私が後方で援護しながらハックの準備をします。 Drinking whiskey yourself. 了解。 How comfy. ソップ、接続タイミングはあなたに任せるわ。でも私が撤退って言ったら必ずそうして。 My system runs in caffeine. Need more caffeine. 待ちに待った戦いだ。長いことはロベラに任せて全力で暴れるぞ。 Sopo barely finishes her sentence when the piercing wail comes again. 5秒前。3、2、1。 At 0, the dolls launch their offensive. Sopo shoots forward like a loose arrow, trailing a red streak in her wake. Rat-a-tat-tat-tat. The armored droids on the forefront fire frantically, tracking her darting figure. Sopo kicks off the plating of a small crawler droid and springboards past the prototype's stabbing scythe. Before the armored droids can even register her landing point, she's already burst through their first line of defense. Sopo rips across the battlefield like a thunderbolt, smashing droids left and right, her grin growing more and more maniacal. I'm happy for Sopo. She seems like she's having fun. Sopo snatches a hovering drone midair and hurls it straight into the incoming droid. While she succeeds in neutralizing its attack, she is also leaving her back exposed. Spotting the opening, the prototype instantly drives its scythe forward without hesitation. A precise burst slams into the prototype's tendril, forcing it to strike wide. Flipping forward, Sopo plants a foot on the wall, rebounds, and snatches a thrashing tendril in her hands. Gotcha! She yanks hard, and the tendril grows taut.
She's about to rip it free when a new pulse of interference tears through her, forcing her to let go with a hiss. The burst of interference and Rebella's shout jar Supple back to her senses. She sticks her tongue out sheepishly. With Rebella and Alva covering her anew, Supple finally closes in on the prototype. All the lights along the prototype's tendrils blaze red. They whip and lash to drive Supple back. But Supple charges ahead without slowing down. Rebella's and Alva's gunfire open a path for her. Through the hail of bullets, Supple leaps again and scrambles onto the prototype's back. She ignores the droids swarming after her, seizes the prototype's jaw, and wrenches hard. Man, I wish this part was animated. I miss those cutscenes. She tears the armor off the prototype's head in one brutal motion. The exposed port gleams in the open. Without a second thought, Supple slams the connector in and links directly to the prototype. Connected. Got her. Chaos. Well, it's a fitting name. Goodbye, Chaos. 404を敵に回したのが運の尽きよ。 Ta-da! Yet that wasn't even the final boss. Considering this is the last fighting stage, Sheltering Wings. Become a weapon that guards your friend's flanks, and you will never be forced to put your loved ones in your sights again. On level 2, the prototype and the system defense droids fragment into data blocks. Rebella successfully blocks the prototype's electromagnetic interference function. To prevent ending up like Leva, she doesn't go deeper in and promptly exits level 2 instead. 電磁干渉機能停止。ストップ。防御に回って。Supple tears off the last small droid clinging to her, leaps off the prototype, and temporarily retreats to a safe distance. The prototype keeps trying to reboot. Falling into disarray, she thrashes her many tendrils wildly, slicing apart the armed automatons that were attacking in coordination with her. She didn't turn friendly fire off. ストップ。損傷率は 55% くらいまだ動ける Supple gives a thumbs up, her other hand clutching dearly the trophy she had just ripped off the prototype. ストップ。 Alva tosses Supple the firearm she's dropped. 混乱状態は長く持たないわ。今のうちに。 The dolls quickly shift formation while the prototype systems finally stabilize. 抹殺開始単勝もできないのに抹殺だって Supple racks the slide in her gun. 仲間と一緒に眠るがいい。 Alva silently reloads her magazine. 今度こそ倒せ。偽物。 The battle's about to begin anew. And yeah, it just automatically stops. Ooh, finger gun. Or not. You think you can hold me here? Think again. Let's end this game of cat and mouse here. Final boss.
Chaos. You ain't too scary, Chaos. Meanwhile, on level 2 where Leva is, いつまでかくれんぼするつもり？ Leva shoots a system defense droid in front of her to smithereens. 追うのも追いかけるのも疲れたわ。ジェラードグループを狙う者同士、ここは一時停戦といかない？あなたがおとなしく抵抗をやめてくれれば。早くも交渉決裂ね。 Avoiding the edge of collapsing data, Leva fires, but the bullet only grazes the surrounding system defense droids. セクスタンスを主席に仕立て上げたと思ったら、今度はジラードを攻撃するなんて。随分複雑な事情を抱えてるのね。臨機応変と言ってちょうだい。否定しないんだ。 Like, no one wants to have Rurik as a boss. Her opponent makes no answer. Leva seizes the opening between the droid's attacks and quickly relocates. できるに越したことはないわ。謙遜？それとも嫌味？ただの事実。あなたのレインセンスキルには目を見張るものがあるわ。正直、ロールアウトしてから一番厄介な相手。そう？最初から全力で来られたら、こっちはひとたまりもなかったわ。その反応、図星？私と互角以上の電子戦ができるのに、今まで放置してたということは、裏で何か別の任務でも進めてたりして。隠し事は通用しないみたいね。その素直さに免じて一つ忠告してあげる。油断していると後悔するわよ。 Only in Gunsmoke where Chaos can tank on a lot of damage. Leva repositions herself again and opens fire, but the spray of bullets do no real damage to the pursuing automatons. The other voice cuts off abruptly. 何か？ He does know how to put up a mask. A wry chuckle can be heard. 逃げ回っていたのはサーバーのデータをサルベージするだけじゃなく、セキュリティシステムの制御権を奪い返すためで。それはどうも。こうしてる間にも仲間が I love how they're still giving each other credit where credit is due. データの奪い合いが不利なら、他でアドバンテージ取らないとね。 Instead of sour feelings during this match, it's just like, good job, GG. そう受け入れないわ。 Nice game. どれだけ手を抜いたとしても、第一世代企業ごとには私をなくすなんて不可能。これは性能という絶対的な差。そこに運や油断とした要素を改ざんしないの。 The droid suddenly unleashes a burst of bullets towards Leva mid-conversation and directs the other droids to join in on the attack, but Leva fends it off easily. なのに不意打ちはするんだ。確かめたかっただけよ。あなたの演算法則を。あら、当たり。さっきから私のバックグラウンドが受ける攻撃頻度は増えていた。第一世代企業だとマルチタスクにも限度があるからね。隙を見つけたとはいえ、あなた自身の演算力でこの防衛システムに対抗するのは骨が折れるはず。セキュリティホールからの攻撃で防衛ユニットはかなり減った。なら私に余裕ができるのも当然でしょ。私たちのお遊びが始まってからこの違和感はずっと存在していたわ。駅で見たあなたの処理速度は第一世代企業の平均値をはるかに凌駕していた。協力者が誰なのか教えてくれるかしら。それとも本当にあなたの一人だって。当然じゃない。他の人形よりちょっとだけ演算力が高いだけよ。演算コーナ通常より一つ多いくらいだわ。 An extra core? 第一世代企業じゃない。こんな時に技術研究でもするつもり？
Hello, hello. Well, how nice it's Archer to share this information. 私なんてしがない三流の第二世代人形よ。理性的な決断を下す。それが私のやり方よ。このメンタルログはいずれあなたたちを倒す切り札となる。私一人のメンタルで済むなら安いものよ。 Wow, even wishing her good luck. The defense droid before her shatters into data, and the unknown voice vanishes. Alarms are blaring all over level 2. Under enemy command, the security system escalates to maximum alert. Countless defense droids close in from all directions. そう来なくっちゃ。久々に本出しちゃおうかな。 Leva looks at her right hand and the UMP-45 submachine gun in her grip. The gun has been with her through the years, brought her victory, and witnessed her shame and despair. Now she believes that it has become the wings that shield her comrades, never again the cold weapon forced to aim at those who mattered. 力を貸して頑張れ。 Rebel's team is still fighting the prototype. Even without electromagnetic interference, the prototype still carves clear gashes into their frames. After a brutal struggle, the 3 dolls have managed to cut off 3 of its tendrils. Darn tentacle monster. Oh wait, why is Dad messaging me? Ooh, there's Natto and Yama-Imo. But Uncle is prepping. Dad, Uncle, after I finish the event, wait. Rebella glances towards Leva, who is still utterly motionless. Only the blinking light in her visual module shows that her neural cloud is still running. I like how Dad's messaging me. It's a good thing I only ate light. Sapple gets struck by a tendril and slams into the wall. Ooh, Yama-Imo, I want that. Rebella rapidly runs calculations, searching for another way out. But every result points to abandoning Leva to save the 3. A familiar voice pipes up from behind. Leva gives Sappo a little wave. Stinger finally extricated from level 2, Rebella excels in relief. 遅いですよ。無理言わないで。 Welcome back, girl. システムの権限もついでに奪い返しておいたわ。さあ、行きましょう。 Under her command, the closed gate slowly rises. The dolls waste no time in retreating under Leva's direction. Lagging behind, Leva's steps falter slightly. どうしました？セカンダリレベルから脱出するのにちょっと手間取っちゃってね。私の手を掴んで。私も手伝うよ。ありがとう。メンタルが Gotta love the power of friendship. しばらく指揮権は異常しないで。はい。 Popo and Rebella quickly left Leva by her arms, while Alba slows down to cover the rear. She keeps firing, trying to hold off the prototype. この分かれ道を進めばエレベーターよ。 Dodging the prototype strikes, the dolls sprint toward the elevator. But the prototype hot on their heels suddenly halts. Her signal lights flicker. Her head twists stiffly as if in hesitation. Primary objective. Oh, self-destruct. The
The dolls run quickly toward the elevator shaft they descended through. Supple looks back at the prototype. As the distance grows, the figure shrinks smaller and smaller. 構わないで。エレベーターはすぐそこよ。 Ding! At Level's command, the elevator opens its doors at just the right time for the dolls. The dolls rush into the elevator, the door shut, and the prototype disappears completely from view. The elevator ascends rapidly. Left behind, Dodger stares impassively at the closed elevator doors. Boom! The prototype explodes, a blinding light erupts, with her at the epicenter, and almost instantly, rolling smoke engulfs everything. The blast wave surges, the electronics throughout the underground research site detonate one after another. The earth trembles, and the dolls in the elevator brace against the walls to keep their balance. Fortunately, the elevator reaches the surface at the critical moment. Phew! Good timing. At Level's command, the dolls sprint out of the villa. The instant they cross a yard, the dilapidated building collapses entirely under the explosion's impact. They stare at the ruins with trepidation. 危なかった。あとちょっとで生き埋めだったよ。 Level turns around, her expression darkens as she looks toward the satellite city in the distance. どうやら安心するのはまだ早いようね。 Level jerks her chin toward the satellite city, motioning the others to look. The dolls look at the indicated direction. In the satellite city far away, thick smoke rises, and fire, like a massive maw, swallows the night sky. 嘘でしょ。 Well, that's ominous. やった任務完了。お姉ちゃん褒めてくれるよね。 Portrait, absolute reason. One must rationally weigh costs and benefits to achieve ultimate victory. Nice. And now for the end of part 1. Strife and confusion. Let the burning flame consume it all. Just don't consume my dinner. Sitting on the sofa, Cocoon replays the combat record from the underground lab once more. 面白い。どこかでまた接触したいものだわ。 Tea party. 会はいつにしようかしら。 Girard's server data finishes syncing. Cocoon opens several files on the research and development of third-gen dolls. She reads through the files quickly, her expression shifting from time to time. 元グリフィンの人形か。第二世代人形。興味深いわね。 She closes the files and raises her head towards the mysterious man watching the distant fire. ダーチュアのおかげでいいデータが集まりましたね。 ダーチュアの再起動にかかる時間は Ooh. Mysterious figure. ジラードが疑わないようメンタルログをサーバールームごと消しました。中枢からの再構築が必要なのでまだ時間がかかるかと。いいだろう。もう片方機能の修復はほぼ完了。メンタルの改造も順調です。ただ素体の損傷が激しくメンタルログの完全復元には至りませんでした。なので非軍事勢力管理局の協力者については何も。たまらん。だがリューリックに悟られた。ご安心ください。ジラードグループにとって彼女は新型第三世代人形のプロトタイプ。メンタルの改造は通常業務の範疇です。それに閣下の工作でリューリック議員 He'll be far too busy, huh? ではないでしょう。そうだ。彼女とダーチュアの改造を急げ。役に立つかもしれん。ところで、お前の制限も解除されたのか。ええ、おかげさまで。それが何か？あれの返答が来るまで待て。お前の痕跡を消すことを忘れるな。今はジラードと表立ってやり合う時じゃない。
かしこまりました。 Cocoon gazes demurely at the man's back. なんだ。いえ、閣下の決断力と胆力に感心していただけです。本来なら史跡に情報を流し彼を利用するはずでしたが、あの施設を特定はしたものの惜しくもミスを。残念です。彼はあまりにも遅く、あの状況で史跡をかばい続ければリューリックに疑われてしまう。ええ、史跡を切り捨ててすぐバックドアキーを管理局に与え、本来フェードアウトするはずだったカリーナ参事たちを解放した。その臨機応変さには大変驚かされました。 How nice of this mysterious figure. リューリックの罠に研究所の座標を仕込み、ダーチュアの協力を取り付け、サーバーの破壊を誘発した。今やダーチュアが持ち帰ったおもちゃすら閣下に利用されようとしている。誰も彼も気づかぬうちに閣下の駒となったのです。閣下の情勢と時期を読む力は人形すらしのぐ。 He's playing 5D chess while everyone's playing checkers. 閣下はそう思いませんか？ The mysterious man glances coldly at Cocoon through the window's reflection, then turns his gaze back to the distant orange-red glow, the flames kindled by Girard's exploded server room, and the berserk droids. では今後何が起こるか演算してみる。ジラードグループの地下サーバールームが破られた勢いで、私は他の場所にあるサーバーを一斉にハックします。その混乱はやがてオデッサ全域に広がる。オデッサに配置されたジラードの機械が相次いで暴走し、造物主たるジラードに反旗を翻す。大きな被害を与えることになるでしょう。それでジラードがうまく対処すれば、オデッサにおける地位は揺るがぬまま。けれど株価は下落し、機械がもたらした被害の賠償で資金繰りが困難になります。それでもあれの助けがあれば、リューリック議員はわずかな票を失うだけで史跡代理への当選。 Lullaby Project. 子守歌計画もよどみなく進みます。続ける。しかし市場価値の下落とジラードが犯した失態により、あれのジラードに対する評価は低下します。そしてそれが閣下の待ち望む機会。 Seeing the man's indifferent silence, Cocoon's smile deepens. 閣下の読みとは違うようですね。お前が考慮に入れたのは表面的なデータだけ。リューリックとあれとオデッサ市民を評 It. 価している。そうかもしれません。しかしなぜシェシュト&ファルベンがジラードと直接対抗する一方で、閣下は一歩引いた位置にいるのでしょうか。切った張っただけが戦いではない。兵士には兵士のやり方がある。平和ボケした人間ほど争いを恐れる。そしてその恐怖がジラードを燃やす焚き火となるのだ。すでに手を打っておられるのですね。蒔いた種を刈り取るときはいずれやってくる。火が起こればあとは広がるのみ。ええ、 Oh, we're burning Girard to the ground, huh? They say no more. Cocoon slowly walks to the window and joins the man gazing at the night swallowed by fire. On the spotless glass reflection... Okay, you know, it just automatically did a thing again, but it's fine. But yay, get to see your pretty face over here now. Woohoo! And oh my, I wonder who that mysterious figure can be. What a wonderful cliffhanger. So nice. Though, oh, I'm excited to see how everything will turn out for the Girard group. This is gonna be fun. Is part 2 around the same length as part 1? Let me just look real quick. Okay, 1-17 and 1-7. Because I want to finish it next week. Scroll, scroll, scroll. Oh yeah,
Around the same. Pretty much. One less battle stage, one more talkie-talkie stage. Oh, I like that. I can definitely finish it for sure next week. Probably 2 streams again. Oh, I gotta sneeze. Ugh. Wait. No, I don't have to sneeze. Wait, I do have to sneeze, but I can't sneeze. It's one of those annoying feelings. I hate that. I did do my deals earlier, I thought, but I guess I got more tickets after going through the story, so boop. Ta-da! Mmm, delicious. Yummy, yummy supplies. All for me. And sweet, it's still early for the night. Hopefully Uncle and Dad still have more Nato and Yama emo. Like, let me check. What time did he text me? He messaged me... Oh, he only messaged at 9:09. It's 9:23 now. Yeah, not bad. There's hope in the world. And if they eat it all within, like... What? Less than 20 minutes? I'm gonna be surprised. Wait. I get food now. Yama, Imo, and Nato, all for me. Mmm, healthy food. Way better than me earlier today. My breakfast was cupcakes. And now I can eat good. And then I gotta top off more in the store. Gotta get my monthly pass again. Get more offerings for Bella, etc, etc. Might as well finally buy a bunch of oath rings. I've been holding back on that. I've been lazy. Must oath. Oath, please. So woohoo! With that being said, thank you everyone for stopping by the stream. I hope everyone has a great rest of your day, Epic Gacha Luck. I'll see you guys later. I can't wait to see Rurik get bonked. Heh heh heh. But that's for next week. For now, food time. So bye bye. Hunger please. I mean no hunger please. Full belly please. Oop. Almost oop.